Olla Popular Tetã Japepo, ohai David Galeano Olivera. No creo que exista en nuestro país otro elemento que refleje en sí, de forma precisa y a la vez cabal, ese gran valor que tanto apreciamos y reverenciamos y al cual llamamos solidaridad. Esa gran virtud en boca de todos solo tiene un nombre, olla popular, que siempre acompaña al pueblo sufrido cuando alguna crisis afecta al país. Mba'e jetu'u og̃uahẽ jave ha jehasa asýpe ñaimemba jave, hi'upy sa'írõ, virumi opávo ha py'anandi oñeñandukávo, peteĩ mba'ére ñanemandu'a, olla popular, tetã japepo, pya'e jaku'e ha sapy'aitépe jajepe'ava ha tata opu'ãvo hi'ári oguapýma ñande japepo. Opavavete ñañomoirũmba ha pe ñambyatýva oikéma ipype, y, kumanda, arroz ha sevói ha ikatuvéerõ ambue mba'e, opupu pya'e, hyakuã asy ha oĩmbaitévo jahecha mitã ha ikakuaapáva ojoapykuéri ojajapepóre, ha upégui osẽ mba'e guasuete py'a jokorã, ajépa iporã ndaijojahái tetã japepo, opavavetépe ñanemongarúva ha omombaretéva pe jekupyty ha ñopytyvõ ñande apytépe. Olla popular, olla solidaria, olla paraguaya, japepo guaraní, siempre estás presente en momentos duros y a tu alrededor el pueblo renueva su tradicional vocación humana y hace realidad la expresión más bella de esa tradición que tiene por nombre solidaridad.